Dzień dobry, witam Państwa na antenie Racjonalista TV z Warszawy. Dzisiaj z bardzo sławnymi, znanymi gośćmi będziemy mieli okazję porozmawiać o granicach wolności słowa. Czy powinny być, a jeżeli tak, to jakiego rodzaju? Czy raczej te granice powinno wyznaczać prawo przez penalizowanie jakichś wypowiedzi, a może nawet wręcz myśli, czy tylko sugestii, czy zachowań niewerbalnych? Czy może powinny być, o ile powinny być wyznaczane przez obyczaj i nasze wyczucie tego, co jest smaczne, a co niesmaczne? Nie, oczywiście, że powinna mieć granice, wolność słowa powinna mieć granice, tak samo jak sama wolność powinna mieć granice, bo nasza wolność kończy się tam, gdzie zaczyna się czyjaś krzywda wyrządzana przez nas, więc słowo ma taką moc, że potrafi przecież także krzywdzić. Wobec tego w mojej pracy stosuję zasadę, że nie wszystko można zrobić, na każdy temat można zażartować, natomiast trzeba ze słowami się po prostu liczyć. No właśnie, jak to jest z tymi reakcjami na przekroczenie pewnych granic zdaniem niektórych osób, bo ja nie ukrywam, że do tej rozmowy zachęcił mnie kontekst tego, co się ostatnio zdarzyło, że ktoś namalował karykatury Mahometa, kiedyś tam, a może karykatury Wielokrotnie Tak. namalował. No i powiedzmy recenzja była dosyć krwawa i nieprzyjemna. No i właśnie, jak to wygląda? Kogo trzeba chronić w tym momencie? I czy w tym momencie na przykład wypada krytykować takiego karykaturzystę, nawet jeśli czasami przeginał, czy raczej już wypada się z nim solidaryzować, bo to jest duży problem. Z pewnością jestem przeciwko temu, żeby kogokolwiek z jakiegokolwiek powodu zabijać, zwłaszcza za rysunek. Mogę się odnieść tylko do mojej profesji, którą ja uprawiam. No, my akurat nie nabijamy się z islamu, ale w polskiej kulturze nie ma takiej tradycji, nie ma potrzeby, żeby z tego sobie żartować. We Francji z pewnością wygląda to inaczej, gdyż społeczeństwo jest wielokulturowe i tam gdzie indziej szuka się humoru. U nas jest inaczej. Ja mam tylko, jeśli jakieś głosy protestu przeciwko żartom, które stosuję, najczęściej one są dosyć niewinne, pochodzą ze strony środowisk. Głosy protestu są niewinne, czy pana żarty są niewinne? I to moim zdaniem, gdyż jedyne osoby, które protestują, składają jakieś listy protestacyjne, na przykład do telewizji, gdzie się od czasu do czasu pokazujemy, to są kombatanci, którzy są pogniewani, że podważamy ich zbrojny wysiłek. Natomiast nie spotkałem się w swojej karierze z jakimiś głosami oburzenia z innych stron, typu biskupi. A to ja się spotkałem. W mojej takiej skromnej. Nikt nie był oburzony, natomiast właśnie granice wolności w różnych kulturach są inaczej poprzestawiane. Kiedy graliśmy program w Szwecji, ten, który graliśmy bez problemu w Polsce, pojawiły się od razu głosy tam w Sztokholmie, że jest to program rasistowski, homofobiczny. Pojawiły się głosy, które mnie kompletnie zaskoczyły, bo w życiu nie podejrzewałem siebie o takie grzechy. Natomiast tam widownia szwedzka, czy Polacy mieszkający w Szwecji uznali, że te granice wolności przekroczyli, czy dobrego smaku. No wcale mnie to nie dziwi, ja znam dość dobrze Szwecję, jednocześnie z lat 70., kiedy to był liberalny kraj, i z lat ostatnich, kiedy to już nie jest liberalny kraj, tylko skrajnie poprawnościowy i autorytarny w pewien szczególny sposób taki. No, rewolucja seksualna wydarzyła się właśnie w Szwecji. No między innymi w Szwecji, w Danii, tak, ale to dawno temu, w 70. latach głównie, prawda? Ale chciałem wrócić do czegoś, co pan wcześniej powiedział o tej krzywdzie, krzywdzie drugiego, która powinna być granicą dla naszej wolności słowa i czynu, prawda? Bardzo czasem trudno powiedzieć, co jest krzywdą czyjąś, a co ktoś podaje jako pretekst, żeby ograniczyć naszą wolność słowa. Na przykład muzułmanie, w przypadku tych karykatur proroka, pewnie nie jeden z nich, albo może pan w swojej wrażliwości powie, że nie powinniśmy ich krzywdzić, czy naruszać ich uczuć
publikując takie karykatury. No ale gdzie tutaj jakby ustawić granicę między tym, co rzeczywiście jest krzywdą, a tym, co ktoś podaje jako pretekst do tego, żeby ograniczyć naszą wolność słowa? Sobie wyobrażałem często, że żartując na temat różnych osób ze świata polityki, skądinąd, wyobrażałem sobie, czy byłbym w stanie to powiedzieć, mając świadomość, że oni są newidomi na przykład w tym momencie. I parokrotnie rezygnowałem z tego żartu, gdyż uznałem, że taka odwaga wystrzeliwana w ciemność jest mało warta. No to bardzo, właśnie o to chciałem zapytać, bardzo ciekawe. A czy mógł Pan podać przykład, chociaż jeden przykład takiego samoocenzurowania się? Tutaj nikt się nie powinien, więc nie ma. Ciężko mi w tej chwili sobie przypomnieć, natomiast to się żartowałem sobie z Ryszarda Kalisza. Nie wiem, czy z tego, żeby właśnie taki jest duży i gruby, czy było to bardziej jakieś wysublimowane. W każdym razie chyba wtedy uznałem, że gdyby tu był na widowni, to pewnie bym tego nie powiedział i jakoś mnie sparaliżowało ten fakt, że w takiej sytuacji bym sam przed sobą stchórzył i poczułem się niekomfortowo, więc... No ale stchórzył, czy kierował się wrażliwością, żeby kogoś nie skrzywdzić? Bo to przecież nie jest to samo, prawda? Nie, no wielokrotnie mi się zdarzało, jednakże żartuję sobie z różnych postaci i ich obecność na widowni mi nie przeszkadza. Tylko czasami szukając dowcipu, czy nasz zawód polega na tym generalnie, żeby rozśmieszać i jesteśmy często w sytuacji, kiedy galopujemy za bardzo, czy to grubym słowem, czy to zbyt wyraźną miną czy gestem, szukamy tej reakcji. Wobec tego i w żartach poświęconych różnym ludziom zdarza się zagalopować za bardzo. A ten przykład? Nie wiem, może nie podam przykładu swojego, natomiast pamiętam, że mój znajomy satyryk, który występuje solo sam na scenie, kiedyś sobie żartował wtedy na widowni z Marii Kaczyńskiej, w czasie, kiedy jeszcze żyła pani Maria, i opisywał, znaczy obśmiewał jej wygląd, że ma zadarty nos i się goli w ten sposób, podtrzymując nos przy lustrze, więc wydało mi się to wyjątkowo niesmaczne, bez względu na stronę polityczną, tylko po prostu nie wolno tak o kobietach mówić. Ale to nie powinno być penalizowane. A z pewnością nie. Akurat w kabarecie prosta jest sprawa, albo się coś podoba, albo się nie podoba, w każdej chwili można wyjść, więc ja wyszedłem. No właśnie, ja chciałem tak się spytać, bo ja nie do końca właśnie rozumiem w ogóle sensowność autocenzury, bo w sumie sam początek komedii jako takiej w czasach Arystofanesa polegał na tym, nawet mamy zapisane te tragedie, że tam po prostu są grube żarty ze wszystkich zgromadzonych. To było jakby takie święto Dionizosa, gdzie wręcz naśmiewanie się z innych, wykpiwanie ich, czasem ostre, było bardzo ważne i mi się wydaje, że to jest ważne w ogóle dla takiego dialogu społecznego i w ogóle dialogu międzyludzkiego, umieć się z siebie śmiać, z siebie samych i z siebie nawzajem. Dlatego ja zawsze się boję, tak jak mówił Pan o tej Szwecji, że taka autocenzura plus poprawność polityczna może w ogóle zamknąć dialog, tak? Bo w pewnym momencie ta przestrzeń tematów niewygodnych no oczywiście będzie rosnąć, prawda? Bo jak złośliwość, która dawniej uchodziła, stanie się zbyt mocna, to później mocną stanie się ta łagodniejsza i tak dojdziemy do momentu, kiedy o wielu rzeczach w ogóle nie należy mówić. Już dzisiaj mamy mnóstwo takich A tematów. dodatkowo narasta napięcie, bo Tak. za każdym razem, kiedy się autocenzurujemy, w nas samych narasta napięcie i to może się eskalować, jeżeli taki proces następuje, o jakim Jacek mówił, więc to może doprowadzić do utrwalenia, że się wyrażę, petryfikacji pewnych podziałów i pogłębienia, także... No polski humor, czy tradycja humoru w Polsce zawsze jednak podlegała pewnej cenzurze, czy była dosyć, jednak polski humor jest dosyć konserwatywny. Oglądając do tej pory jakiegoś Monty Pythona, czy amerykańskich stand-uperów, no to widać ogromną różnicę między nami a nimi. I często ludzie po występach namawiają na to, żebym był ostrzejszy,
ale też wielokrotnie słyszę głosy, że jesteśmy za ostrzy. Natomiast oglądałem sobie może przykład amerykańskiego stand-upu, który uważam, że w Polsce jednak mimo wszystko jest nie do przyjęcia. Gość sobie żartował na temat 11 września i mówił, że miarą wartości człowieka czy jego odwagi jest to, jak szybko wróci do onanizowania się po atakach 11 września. I on wrócił między zawaleniem się pierwszego a drugiego budynku, bo uznał, że inaczej terroryści by wygrali. Więc, Właśnie, to bardzo ciekawy przykład bym powiedział. Mnie, jak pan widzi, nie rozśmieszył, ale nie dlatego, że jestem jakiś obrażony czy no pan to coś. znał. Nie, że mnie się to nie wydaje śmieszne, bo jest coś takiego i to dotyczy, znaczy takie jest moje zdanie o tych karykaturach Charlie Hebdo, że one dla mnie nie są w ogóle oburzające, są raczej nudne przez to, że w ogóle nie są śmieszne. Zresztą w tradycji karykatury to chyba jest prawie główny nurt, że to jest jakieś tam przerysowanie cech, które rysownik uważa za charakterystyczne, ale wcale niekoniecznie po to, żeby to było śmieszne, tylko nie wiem dokładnie po co. Ja nie jestem wielkim zwolennikiem karykatur, przez to, że ja nie rozumiem, o co chodzi. Nie są śmieszne według mnie. Parę osób w Polsce bym może nie rozstrzelał, ale jakoś zdecydowanie ukarał właśnie za przede wszystkim brak humoru, a nie za No właśnie. przełamywanie, szarżowanie z tym. Ale tu podam panu może inny przykład, i bardzo, żeby zbadać te granice według pana, który mi się wydaje radykalny i śmieszny jednocześnie. No, i wiem, że większość obecnych tu kolegów przynajmniej do niedawna podzielała mój pogląd, że to jest śmieszne. Ciekaw jestem, jak pan to oceni. Proszę sobie wyobrazić taki sketch, ale jeszcze nic nie powiedziałem. Ale sam przygotowanie zabawne. Pokój w szpitalu, sala pooperacyjna w szpitalu. Leży kilku chorych po operacji brzucha, z grubsza biorąc. Wszyscy są podłączeni do kroplówek albo innych urządzeń takich pooperacyjnych. Jest rano, wchodzi do tej sali pooperacyjnej ksiądz i ściszonym głosem bardzo grzecznie pyta, czy ktoś chciałby przyjąć komunię. Na to jeden z leżących, drzemiących czy śpiących otwiera oczy, usłyszał pytanie księdza i mówi tak: proszę księdza, no przecież widzi ksiądz, że wszyscy jesteśmy bezpośrednio po operacjach brzusznych, podłączeni do kroplówek i nie możemy nic jeść. Więc jeżeli komunia, to tylko w czopkach. I czy pana zdaniem to byłoby do przyjęcia na scenie w kabarecie w Polsce? Absolutnie, tak. Nie widzę tutaj kłopotu. Może powiem krótko też o polskiej scenie kabaretowej, bo rozumiem, że panowie nie śledzicie tego środowiska, w którym jestem zanurzony po uszy. Są też różne typy humoru. Ja uważam, że pewnych rzeczy przeszkadza, nie wiem, kultura osobista, żeby do Ja tego właśnie to doprowadzić. ciekawi mnie w tym wypadku, czy kultura osobista by pana powstrzymała przed takim, no, w moim odczuciu grubym dość dowcipem. Mój kolega z kabaretu Limo, Abelard Giza, zażartował sobie z papieża dosyć niewinnie Benedykta, że papież puszcza bąki, ma jakieś majtki wiezuski. No tak. I zrobiła się straszna chryja z tego powodu, już pojawiło się w telewizji i to był jakiś taki sprawdzian, na ile można sobie żartować. Dowcip, moim zdaniem, dosyć niewinnych. Chociaż właśnie ja bym akurat tego nie powiedział, bo nie operuję w tych rejonach i wydaje mi się to że zbyt prostym humorem, zbyt łatwym, bo to też jest przecież jakaś granica, kwestia smaku. No ale rozpętała się burza po tym jego monologu. Skończyło się tak, że telewizja polska, na której antenie program był wyemitowany, musiała zapłacić karę. Co wydało się wszystkim moim znajomym ze środowiska absurdalne, że płaci się, no, spenalizowany jakiś został żart. No i to rozpętało burzę w mediach. Nie wiem, czy panowie, rozumiem. Tak, była ta końca burza, śledzili, śledziliśmy ją. Było to dosyć beznadziejne, ale to głębsze pytanie padło, tak powiem na marginesie, że tak jak w sztukach plastycznych, nie?
na ile w ogóle można podważać jakiś sakrum, jakiś stereotyp. Czyli w tym momencie ten żart, który moim zdaniem był też bardzo prosty. Wyobrażam sobie lepsze żarty, no stał się jakąś akcją społeczną, właśnie w sensie badania granic słowa. Z żartami jest tak, że zawsze można powiedzieć, że coś jest nieśmieszne i ciężko to zweryfikować, bo różnych ludzi śmieszą różne rzeczy. No, chodziło tutaj chyba o zasięg tego żartu. Gdyby to było powiedziane na małej salce na 100 osób, nie byłoby takiego zamieszania, natomiast pojawiło się w telewizji publicznej, którą ogląda 3 miliony ludzi. Wtedy żart staje się rzeczywiście... No ale niektóre żarty tego rodzaju z grubsza stają się inspiracją dla nienawistników takich po stronie religijnej, czy takiej nieliberalno-religijnej, bo jednak wśród religijnych przecież nie wszyscy są tacy totalizujący, stają się powodem do gniewu. No, zdarzyło mi się kiedyś, jeszcze w latach 90., ogłosić taką kampanię na rzecz sklonowania Jana Pawła II, bo była taka sytuacja, że Jan Paweł II wracał do Watykanu po kolejnej pielgrzymce i cały naród w telewizji przynajmniej ubolewał, znaczy zastanawiał się albo rozpaczał, co zrobi w czasie nieobecności papieża. Tęskni, czy jak w ogóle wytrzymają. Pytali dziennikarze z telewizji, zadawali takie pytania. No i wydało mi się, że gdybyśmy sklonowali Jana Pawła II i każdy miałby własnego w domu, to nie byłoby tego problemu. I to mnie się do dzisiaj wydaje, w odróżnieniu od wcześniejszego przykładu, co do którego mam poważne wątpliwości, że to jest po prostu śmieszne i wcale nie grube. Tymczasem dostałem 2 groźby śmierci e-mailowe, jedyne, z którymi się chlubię, bo jednak przy tej mojej działalności warto raz na 10 lat dostać jakąś groźbę. Ale to mówię o tym dlatego, że to wtedy internet nie był jeszcze popularny, czyli ten zasięg, żart miał mały zasięg, a mimo wszystko wzbudził tak silne emocje. Przy czym nikt nie próbował mnie penalizować już, zostając przy tym słowie. Czekali aż cię zabiją po prostu, po co cię było penalizować. Tak? No, zdarza się, że mamy dowcipy o księżach na przykład, bo to jest oczywiście temat, który łatwo zamieszać, łatwo także rozbawić. Więc na przykład mieliśmy taki sketch, który był zresztą kamieniem milowym w rozwoju naszego zespołu, czy dał nam dużą popularność. Chodziło o wizytę księdza, który przychodzi po kolędzie. Ksiądz był przedstawiony dosyć tam nawet niewinnie, właściwie to nie był antyklerykalny ani antyreligijny sketch, tylko obrazek społeczny, jak zachowują się ludzie w obliczu wizyty nieuchronnego. Tak, i na przykład moja mama zareagowała w ten sposób, że była oburzona nie samym potraktowaniem postaci księdza, tylko samym tym, że w ogóle ksiądz się pojawił na scenie, że ktoś śmiał założyć sutannę i wystąpić w miejscu, które jest tak niepoważne jak kabaretowa scena. Więc nawet nie oceniała zawartości merytorycznej tego sketchu, tylko sam fakt nie wiem, pojawienia się sutanny, czy postaci księdza na scenie był dla niej Czy pan ma niedopuszczalny. ten sketch, w którym pan mówi na zakończenie chyba, po tym jak ksiądz mówi pokój z wami, a przedpokój z panem, tak? Tak, ale graliśmy za to w jakimś seminarium, czy na terenie jakiegoś, no, nie kościoła, ale jakiegoś terenu zawłaszczonego przez Kościół i byli na widowni księża i potem przyszli do nas. Trochę się obawialiśmy ich reakcji, jak to będzie, ale uznałem tam, że można, inaczej niż z tym Kaliszem wcześniej, że ich obecność na widowni mnie nie sparaliżuje. Zagraliśmy to i przybiegli do nas z gratulacjami, wręcz czułem się jak człowiek, który wygrał wyścig pokoju noszony przez ludzi, którzy byli na mecie, że z tym księżom bardzo się to podobało. Co więcej, sami jeszcze tam mieli masę pomysłów, jak można ten sketch wzbogacić. Więc moja mama była bardziej papieska niż ci księża. To w ogóle dziwne, bo przecież od dawna w operach komicznych były osoby przebrane za duchownych. To wręcz standard, więc... No tak, karnawał polega na tym, że król przebiera się za błazna, błazen za króla. Właśnie, więc tak jakbyśmy się cofnęli trochę w Polsce w dawne czasy, kiedy humor naprawdę był zakazany, jakieś głębokie średniowiecze. Właśnie jak pan ocenia humor Polaków? Czy na tle innych, na przykład właśnie Anglików, jesteśmy w tym dobrzy, czy raczej kiepscy? Czy po prostu mamy inny gust?
No z pewnością nie jesteśmy tak radykalni, że nie lubimy przekraczać właśnie tych granic, o których rozmawiamy, że pewne rzeczy czuję, mówiąc na scenie, że są zbyt dla polskiej widowni ciężkie, czyli nie do przyjęcia. Człowiek przychodzi na kabaret w moim przypadku przede wszystkim chyba jednak, żeby się bawić, a nie żeby dyskutować o wszechświecie, czy o w ogóle, czy o świecie. Tylko kabaret w Polsce, na tym się znam, więc mogę chyba powiedzieć odpowiedzialnie, wrócił na swoje miejsce, że stał się rozrywką, którą powinien być, bo w latach komuny kabaret w Polsce, czy humor, no był wykoślawiony przez to, że był jakąś Przez aluzję polityczną. bronią, tak. Tak. I wszyscy ludzie, i starsi koledzy, którzy robili karierę jako satyrycy w latach 70., 80., po 89 roku nagle stali się bezbronni. Nie odnaleźli się w tej rzeczywistości, bo ich pomysł na kabaret na humor przestał działać. Chociaż niektórzy właśnie uważają, że te granice, ja tak nie uważam, ale niektórzy tak uważają, że te granice właśnie, które wyznaczała perelowska cenzura kabareciarzom, tudzież autorom sztuk. A przecież ta cenzura nie była tylko polityczna, także obyczajowa przecież bardzo Tak, mocno. że ona właśnie rozwijała to poczucie humoru i często mi się zdarzało słyszeć takie żale, że teraz ludzie już nie są tacy subtelni, wyrafinowani, żeby mówić o tych nie lubią ruskich pierogów jak u Mrożka i tak dalej, że tego ludziom brakuje. A tutaj właśnie Pan powiedział coś bardzo ciekawego, że nawet w tym wypadku nie można powiedzieć, że ograniczanie humoru, no bo to było ograniczanie humoru, cokolwiek robi dobrego, prawda? Bo to wyrafinowanie całe staje się sztuczne, kiedy ludzie znów są wolni, prawda? Jak dzisiaj to Mrożkowskie nie lubią ruskich pierogów, jak dzisiaj się komuś o tym mówi, no dobra, no co z tego? No tak, wydawałoby się, że ludzie w tamtych czasach, widzowie telewizyjni karmieni wyłącznie kabaretem starszych panów, który był wyznacznikiem humoru, powinni dalej być fanami takiego subtelnego humoru, natomiast nimi nie są. Jak tylko pojawiła się w telewizji Niewolnica Izaura, to wszyscy ci ludzie, którzy byli zmuszeni do oglądania starszych panów, zaczęli masowo oglądać Niewolnicę Izaurę i wyłudnili Ja się oglądałem kabaret starszych panów, ale nigdy pod przymusem. A nawet z przyjacielem obecnym tu poza kamerą śpiewaliśmy piosenki nocami po paru piwach, całkowicie w poczuciu pełnej wolności. Akurat te piosenki przynajmniej. Między innymi jesteśmy ograniczeni słowem w ten sposób, że o kabarecie starszych panów nie wypada powiedzieć źle. Ale proszę bardzo. Jest tradycja, która mówi, że to jest wzór kabaretu, który nigdy nie wróci i młode pokolenia w tym. Także zniszczyliśmy w Polsce kabaret i humor. Taki wyrafinowany, Tak. przynależny do wysokiej kultury, a panowie reprezentujecie tę niższą kulturę. Niską, która tam dyskursu odwołuje się tak do prostszych emocji, nie posługuje się tak wysublimowanym językiem i wyżej sobie ceni ilość niż jakość. No, ale ale to... chciałem nawiązać do czegoś, co Pan wcześniej powiedział, przeprowadzając takie rozróżnienie, mam wrażenie, że przeprowadził Pan takie rozróżnienie między humorem takim po prostu, a jakimiś innymi intencjami czy emocjami, które mogą być czy jakoś inspirowane przez artystów kabaretowych, czy jakoś drzemać w publiczności, bo w antropologii i psychologii uważa się, i są na to różne dowody, że dystans między humorem, czyli czymś lekkim, po prostu rozrywką, a agresją jest bardzo mały, albo go w ogóle nie ma. Istnieją takie całe właściwie rozdziały w książkach Desmonda Morrisa, znanego antropologa, który pokazuje zdjęcia osób szczerzących zęby albo zwierząt szczerzących zęby w uśmiechu albo szczerzących zęby z agresji, agresywnie. I na tej podstawie między innymi dowodzi się, że to jedno z drugim ma bliski związek. Zresztą niektóre kultury, czy sposób uprawiania humoru w niektórych kulturach pokazuje to wyraźniej niż w Polsce. No to podam przykład. W Japonii, No właśnie, w prawda? Japonii, w Indiach demony, Czy złe demony często zaśmiewają się do rozpuku, cały czas się śmieją. Tak, ale to nie tylko historycznie, również współcześnie. W Japonii, według tego co ja czytałem na ten temat, humor polega głównie na tym, że się kogoś wyśmiewa.
Jednak, także podobno najśmieszniejszym zupełnie czy sketchem, czy zdarzeniem jest, jak ktoś się pośliźnie na przysłowiowej już skórce od banana albo na czymkolwiek się przewróci. Więc tu nie ma takiej dużej przestrzeni czy odległości, czy już z pewnością sprzeczności, bo pan to chyba tak troszkę sprzeczności ustawił, My zakładałem kabaret z myślą oczywiście, żeby się bawić i żeby rozśmieszyć kolegów, ale także towarzyszyła mi i moim kolegom taka myśl, że humor może służyć czemuś dobremu. W ostateczności chcemy zmienić świat, żeby stał się lepszy i humor, wytykając pewne wady pewnych ludzi, pewne cechy charakteru, pewne sytuacje, jest w stanie to zrobić. No bo jak pan na przykład w tym dowcipie, że przedpokój z panem, czy być może niedosłownie to cytuję, ludzie się roześmieli, pamiętam, ja też, a dlaczego wszyscy się roześmieliśmy? Czy tylko przez zaskoczenie? No bo to dowcip polega w dużej mierze na tym, że mówi się coś zaskakującego. Ale czy tam nie było domieszki jednak tego, co ja często dostrzegam, jak zdarza mi się prywatnie oczywiście, nie na scenie, powiedzieć coś śmiesznego lub śmiesznego, że ludzie się śmieją moim zdaniem w poczuciu między innymi odreagowując... Uwolnienia pewnej energii, która jest w nich właśnie zgromadzona i nie wiedzą, że można to publicznie powiedzieć, to co się w skrytości ducha myśli, więc to rzeczywiście śmiech wyzwala. I chcę jeszcze powiedzieć, że a propos tego poprawienia świata, to także przecież jest fragment, uwolnienie schumulowanej wewnątrz energii jest poprawą jakoś świata, żyje nam się lepiej, natomiast z czasem, jak chyba ze wszystkim, to jest, no, okazuje się, że ten humor nie działa, ta sprężyna w ten sposób, jak sobie o nim myśleliśmy, czekają nas rozczarowania, że jeśli zrobiłem dowcip o pośle, który jest pijany i wsiada do samochodu, wyszydzając to, że zasłania się immunitetem. Wydawało mi się, że to sprawi, że już tak nie będzie w przyszłości, natomiast historie się powtarzają. Dochodzi do tego, że moi starsi koledzy rezygnują z dowcipu na rzecz publicystyki, bo już uważają, że tym humorem nie udało się nic wskórać, więc skoro się nie udało pędzlem, to może się uda młotkiem. I bywa to gorzka taka obserwacja, jak ludzie, którzy słynęli z poczucia humoru, nagle odstawiają go na bok na rzecz jakiejś dosłowności. No ale może i tak dobrze, jeżeli wszyscy chcemy poprawiać świat. Dosłowność nie jest skuteczniejsza wcale. To Zygmunt Kałużyński, taki publicysta i krytyk filmowy, kiedyś napisał w którymś ze swoich felietonów, że pisząc za młodu różne rzeczy, miał nadzieję, że zmieni świat, że poprawi świat, potem się okazało, że to się nie da, więc już od iluś tam lat uważa, że pisze się po to, żeby było napisane po prostu, a nie żeby zmienić świat. No i to, ale i tak stara się oczywiście. Ale właśnie w przypadku moich starszych kolegów, których nie wymieniam po nazwisku, no, to jest właśnie taka przejście od żartu do dosłowności takiej bardzo agresywnej. Agresji, gdy żart jest czymś już nie narzędziem służącym zabawie, tylko służącym wręcz zabijaniu. No tak, nie wiedziałem, że coś takiego się dzieje. A kogo pan ma na myśli? Wprawdzie nie jesteśmy telewizją plotkarską w żadnym stopniu, więc może nie wypada zapytać nawet. Nie no, symptomatyczne jest... Bo chodzi mi o rodzaj tej agresywnej publicystyki, który pan ma na myśli bardziej niż o nazwisko. Proszę bardzo, ale postać typu Jan Pietrzak, który był kiedyś postacią, znaczy jest nadal, bo nie da się tego przekreślić, dorobku, wybitną, jeśli chodzi o satyrę, humor, poezję. Teraz jest tylko publicystą, który no, posługuje się słowem rzeczywiście jak brutalnym narzędziem agresji. Tak. No i takich osób jest więcej, jak wiemy, co jest smutne. No mi się wydaje też, że jak ktoś chce zmienić humorem cały świat, no to powinien pamiętać, że może nie zmieni całego świata, ale zawsze zmieni trochę osób, prawda? Że nie zmieni miliona osób, ale to zmieni 100, 200. To też ma pewną wartość. Czy dostają Państwo dużo takich głosów poparcia jako
Nie, chyba, żeby robić humor przede wszystkim, żeby być w tym dobrym, przede wszystkim trzeba się umieć śmiać z siebie i to jest chyba podstawowa. To jest też zachować jakąś ironię, autodystans. Tylko mając, śmiejąc się z siebie, można sobie pozwolić na śmianie się z innych. To jest chyba taki glejt, który trzeba To może mieć w ręku, żeby... Każdy kolejny program powinien się zaczynać od autoironicznego jakiegoś sketchu, żeby... Tak sobie wyobrażam. Znaczy, witając widownię zawsze na każdym programie, czy na każdej nowej premierze, przede wszystkim przedstawiam siebie jako że nie błazna, ale człowieka, który jest pełen wad i chcę oswoić widownię, że będziemy się śmiać z Państwa za chwilę, ale chcę, żeby Państwo widzieli, że sami wydajemy się sobie śmieszni, więc bawmy się z takim przekonaniem. A czy z bardziej poważnych rzeczy? Jest Pan na przykład zdania, bo nie wiem, oczywiście Pan wie, że w Polsce mówienie różnych rzeczy jest zakazane przez prawo. Nie chodzi mi w tej chwili tylko o sprawę, ani przede wszystkim nawet o obrazach uczuć religijnych, ale różne inne rzeczy. Na przykład zakazane jest publikowanie dzieła Hitlera Mein Kampf. W Niemczech też było zakazane, za chwilę chyba się ukaże ta W Niemczech? książka, tak, w Niemczech. Nie, o tym nie wiem, ale wszystko jedno, w jakim kraju. Czy Pana zdaniem powinno być zakazane publikowanie Mein Kampf i czytanie siłą rzeczy, czy... Nie no, w obecnych czasach to śmieszny jest chyba taki zakaz. Przecież tak go łatwo ominąć, że to prawo, które nie może być egzekwowane, staje się karykaturą samego siebie, więc absolutnie nie. Natomiast czy w Polsce ktoś poszedł do więzienia za przekroczenie jakichś granic? Próby Do ukarania. więzienia za Mein Kampf nie poszedł, ale sąd zakazał publikowania i chyba nawet częścią wyroku było skonfiskowanie tych książek, które się ukazały, bo kilka lat temu ktoś wydał Mein Kampf. Także no jednak była to jakaś represja, potem ktoś poniósł jakieś koszty i potem nie mógł tego sprzedawać. Była represja wobec Doroty, tak, Nieznalskiej? No tak, to była dość poważna Próbowano sprawa. wsadzić do więzienia, ale koniec końców... Koniec końców tu się pochwalę, że humaniści europejscy odegrali niemałą rolę, wysyłając petycje do prokuratorów w Gdańsku, którzy chcieli kolejne apelacje składać w tej sprawie po kolejnych uniewinnieniach. Także, ale wiem od Doroty bezpośrednio, że ona odbierała ten wieloletni proces jako bardzo poważny stres. Dla niej to był poważny problem. Ja kilka razy zapraszając ją do udziału w różnych konferencjach, próbowałem sobie robić z tego żarty, do czego czasem mam skłonność, nie tylko w Pana obecności, ale okazywało się, że ona traktuje to bardzo poważnie, nie jako artystka raczej, a jako osoba, która po prostu odbiera to jako bardzo poważną przykrość, zagrożenie i... Z pewnością, ale to był precedens, który jakby te chyba sprawy dał wszystkim przykład, jak się powinno się rozwiązywać i już potem nie było chyba takich sytuacji podobnych, prawda? To był chyba taki pierwsza historia, która... Ktoś musiał być pierwszy. Zależy jak na to patrzeć, bo my teraz z naszą telewizją śledzimy na przykład, no to nie jest jakiś wielki artyzm, ale śledzimy teraz proces Jerzego Urbana z uwagi na rysunek w jego gazecie, czyli on tutaj broni swojego kolegi redakcyjnego rysownika. Wziął odpowiedzialność na siebie jako redaktor. A co jest na rysunku? Właściciel. No rysunek jest strasznie niewinny tak naprawdę, bo jest na nim w znaku zakazu, takim drogowym, wkomponowany Jezus zdziwiony. On jest po prostu, ma zdziwioną twarz i tutaj, żeby było wiadomo, że jest Jezus, to ma to przy Najświętsze serce Jezusa, czy coś takiego. No, ja się nie znam na katolicyzmie tak dobrze. No ale ten taki symbol, prawda, tego serca, no moim zdaniem ewidentnie po to, żeby było widać, że to jest Jezus, a nie jakiś tam hippies czy ktoś taki, no bo poza tym ma długie włosy i tak dalej. No i ta zdumiona twarz rzeczywiście jest taka trochę głupkowata. No, nie jest to takie wspaniałe, epickie zdumienie, tylko takie zwykłe takiego, ale no nie wiem. ja na przykład nie zauważyłem tej głupkowatości, ale czego zauważyłem twarz, zupełnie sympatyczną twarz zdziwionego człowieka. Wiadomo, zdziwienie jest źródłem filozofii, więc dla mnie to było pierwsze wrażenie. No i rzeczywiście Urban od iluś miesięcy No tak, już staje przed obserwowaliśmy, sądem. bo jesteśmy zdumieni, uważamy, że to jest ciekawe. Już trzecią odsłonę tego procesu obserwujemy. No,
I to jest oskarżenia publicznego. Czyli już wszyscy ponoszą karę. Na przykład ja też za ten proces płacę. Nawet Urban za niego płaci, prawda? Bo to Nawet pan, no, wszyscy za to każdy płacimy. podatnik. Tak. Bo to, ktoś po prostu wniósł tą sprawę, powołał się na istniejące prawo, sąd to przyjął. No i teraz za nasze pieniądze, już trzecia rozprawa jest, prawda? Tam są powoływani świadkowie, ludzie jeżdżą po całej Polsce, ktoś tam te papiery wszystkie przerzuca. Sędzia wydaje się całkiem sympatyczną i bardzo profesjonalną osobą, ale jest straszliwie zmartwiony, zdegustowany chyba tym, że musi prowadzić ten proces i samego procesu nie pozwala nam w związku z tym nagrywać. Myślę, że z tego powodu. Czyli tym większa strata w sumie, bo przynajmniej byłby ubaw, a tu nie ma żadnego. No ale to się dalej dzieje po prostu. Ta historia dalej się dzieje, tej cenzury. Było więcej spraw, no, sprawy przeciwko Nergalowi, czy Ale ona jest chyba przegrana póki co, na szczęście. Znaczy przegrana dla przez- kogo? No tak, Dla sądu, dla skarżących, tak? no chyba koniec końców No, jednak ale te osoby trochę się są ludzi molestuje. uniewinnione, tylko są dręczone przez jakiś czas. Nie, no oczywiście. Poza tym no, w sprawie Nergala akurat oczywiście jestem przeciwko penalizowaniu, ale no, gdybym ja był na tej sali i ktoś by do mnie no, takim głosem nie hard rockowca, no metal rockowca krzyczał: żryjcie to gówno! Cokolwiek by to nie było, Biblia czy moja książeczka, to bym się czuł jakiś obrażony czy coś w tym rodzaju. Oczywiście nie poszedłbym do prokuratora w tej sprawie, ale mógłbym chcieć komuś przyłożyć takiemu. No tak, ale Zdaje się, że on zniszczył Biblię, tak? Tak, ale dla mnie to ma mniejsze znaczenie, a większe to, że on do ludzi, którzy przyszli na jego koncert, takim właśnie głosem, już nie będę drugi raz tego odtwarzał, krzyczał właśnie: żryjcie to gówno. No tak, A ale- skoro przyszli, zapłacili za Ale bilety, nie chyba... wiedzieli z góry, że będą ta coś sytuacja jest takiego- dodatkowo paradoksalna. Obydwie sytuacje są paradoksalne i to jest jednak coś, co powinno wzbudzić pewną obawę również u artystów kabaretowych, bo w przypadku Nergala to nie było właśnie tak, że ktoś z sali się obraził, że przyszedł na koncert, kupił bilety, ktoś go obraził. Nie, nikt się nie obraził. Kto się obraził? Ktoś, kto oglądał pirackie nagranie w sieci, bo było pirackie, nie było nagrań z tego koncertu. Jakiś katolik, czy nie wiem, czy prawicowiec zobaczył to, no i doniósł. A ja się w ogóle dziwię, że sąd to przyjął zamiast jego oskarżyć o piractwo. Moim zdaniem tak to się powinno skończyć. No skąd pan ma to nagranie? Przecież to nie był publiczny koncert. No Tego tak, nie ale nagrywano. To już inny temat. Natomiast w przypadku jeszcze tego zdziwionego Jezusa absurdalne jest to, że po pierwsze sam rysunek jest naprawdę niegroźny. No ja nie wiem, nie jak rozumiem, można gdzie tam obrazić. jest tak, gdzie jest jakaś obraza. No ale jest obraza. Ale dwa, że jak ludzie się zetknęli z tym zdziwionym Jezusem. No jedna oskarżycielka posiłkowa mówi, że się zetknęła z nim w domu przyjaciół. Że przyszła do znajomych do domu i zobaczyła mnie na stole, czy tam gdzieś u przyjaciół, no więc doniosła do prokuratury na Jerzego Urbana, czy tam na nie ogólnie. Inna osoba zobaczyła, jak ktoś to czyta w metrze. No więc ja w tym momencie sobie myślę, że jeśli by pozwolić na cenzurę, to co te osoby by w ogóle dopuszczały, prawda? Skoro nie można czytać gazety w metrze, skoro nie mogą jej mieć znajomi, prawda? Nie no, każdy może złożyć pozew, chyba tylko państwo powinno być na tyle zorganizowane, że takie pozwy odrzucać. Przecież chyba jesteśmy nadwrażliwi, jeśli chodzi o właśnie wolność słowa, dlatego te sądy rozpatrują takie sprawy. Pojawiają się w telewizji, tam na przykład jest tak, że każdy głos, list napisany przez choćby wariata jakiegoś, musi mieć oficjalną odpowiedź ze strony telewizji, musi mieć oficjalną wytłumaczenie. Więc to też jest dosyć dziwne, bo w ten sposób można by wspaniale sparaliżować te instytucje. Ale chciałem jeszcze powiedzieć a propos niszczenia Biblii, że jestem przeciwko, tak samo jak jestem przeciwko w ogóle niszczeniu książek. Uważam, że książka jest jak chleb. Trzeba ją szanować. Całkowicie się zgadzam. Chciałem powiedzieć, odnosząc się do tego, co Pan przed chwilą powiedział o pozwie, że w przypadku Urbana tu nie chodzi o pozew, tylko zawiadomienie o przestępstwie, bo pozew składa się w sądzie cywilnym i sprawa cywilna to zupełnie co innego. Moim zdaniem każdy sobie może składać pozwy do sądów cywilnych, że czuje się obrażony czymkolwiek, nawet jeśli jest to zupełnie groteskowe, bo wtedy to jest jego prywatna sprawa, którą on prowadzi, ponosi koszty, a sąd powinien oczywiście zgodnie z duchem międzynarodowych konwencji, konstytucji i tak dalej rozpatrywać i oceniać, czy ten pozew Wobec jest tego zasadny, czy nie. ja bym złożył zawiadomienie o przestępstwie, że sąd zajmuje się rozpatrywaniem takich rzeczy i na to przeznaczam między innymi moje pieniądze, które na pewno można by wydać lepiej. Bardzo mi się ten pomysł podoba. Ja nawet kiedyś złożyłem takie zawiadomienie o przestępstwie na łamach nie, bo kiedyś tam pisywałem
To było w formie właśnie zawiadomienia, artykuł w formie zawiadomienia o przestępstwie popełnionym przez byłego posła i jakiegoś człowieka, który zwalczał sekty religijne, nazywał się Nowak. On w latach 90. był głównym zawiadamiaczem prokuratury o przestępstwach, których nie popełniono, a w polskim kodeksie karnym jest przepis, który mówi, że zawiadomienie o przestępstwie, którego nie popełniono, samo jest przestępstwem. Było kiedyś takie zawiadomienie przeciwko wystawie w Zachęcie, gdzie między innymi była figurka Jezusa, który miał wełnę na rękach, tak jakby, nie znam odpowiedniej terminologii i zdaniem tego byłego posła to obrażało uczucia religijne, zawiadomił prokuraturę i ta sprawa nawet była podjęta. Nie pamiętam jaki był ostatecznie wynik, ale moim zdaniem już to zawiadomienie było przestępstwem rzeczywiście i represją w stosunku do artystów, no bo to już była skrajnie niewinna zupełnie, skrajnie niewinne dzieło, rzecz jasna. Chyba jesteśmy ciągle w sytuacji państwa, które się próbuje jakoś ukształtować i sformować i ta poprawność polityczna, która dotarła do nas, powoduje, że takie rzeczy mają miejsce, że każdy ma prawo do wniesienia jakiegoś zawiadomienia o przestępstwie. No niestety nie mamy tej preselekcji. No martwi mnie, że w ostatnich latach, nie wiem czy Pan na to zwrócił uwagę, bo Pan użyje tego słowa wcześniej przez Pana użytego, nie śledzi prawdopodobnie tych kolejnych zawiadomień o przestępstwach. Że w ostatnich latach niektórzy działacze antyklerykalni zaczęli, w moim odczuciu, wzorem działaczy prokościelnych zawiadamiać prokuratury o przestępstwach rzekomo popełnianych przez księży, którzy coś tam plotą w rodzaju, że ateiści są głupsi, albo no, tego typu wypowiedzi, to zwłaszcza ksiądz Oko zdaje się specjalizuje się w takich w tego typu wypowiedziach. No i ja się naprawdę martwię, od jakiegoś czasu się angażuję w pisanie krytycznych uwag albo artykułów wobec moich skądinąd przyjaciół, czy braci, sióstr światopoglądowych, żebyśmy nie przejmowali tych samych wzorców. Nie wiem, czy Pan zauważył, że takie zjawisko ma miejsce i co Pan o tym sądzi? Reakcja budzi antyreakcję, czy kontrreakcję. Bardzo jestem za tym. No niech to trzeba doprowadzić do jakiejś konfrontacji, żeby w końcu... Tak, ewidentnie to chodzi też o pokazanie absurdu. Ale wojna jest oczyszczająca koniec końców. Że mówienie czegokolwiek będzie się kończyło w sądzie i to karnym, a nie cywilnym. Wobec tego doprowadzić do jakiegoś, jakiegoś rozwiązania czy efektu. Oczyszczająca stalowa kąpiel jest potrzebna. Zlikwidować prokuraturę. No, najlepiej. Można by jeszcze w międzyczasie, żeby kabarety, którym nie idzie, też zaskarżały publiczność, że się nie śmieje. Nie, no bo jest taka tendencja, żeby w ogóle problemy wszystkie w kraju przez prokuraturę rozwiązywać. Trochę niepokojąca. Dochodzą do mnie głosy ludzi, którym nie podoba się mój kabaret, czy kabaret moich znajomych, którzy oglądają w telewizji, więc mam dla nich propozycję, żeby sobie przełączyli kanał, bo jest to możliwe, no bo wręcz włączyli telewizor i poczytali książkę, co pewnie ludzie czytający książki rządzą tymi, którzy oglądają telewizję, więc gorąco namawiam. Tak było do niedawna, nadal tak jest. Nie zakładam jednak tak, że jestem dobrej myśli. Czy tym optymistycznym akcentem zakończymy naszą Myślę, że tak. Myślę, że warto zakończyć tym, że jesteśmy dobrej myśli. Dziękujemy. Dziękujemy.